Ассаламу Ӏалайкум, бусалба вежарий, йижарий! Ӏуьйре дика хуьлда шу массеран! Оцу веза хиллачу Дала вай араяьсна кхочуш хилла Дала диканца кхетийта маслаӀат. И зока хӀокху махка а вогӀуш, и керста дӀа а вогӀуш, вай Дудаевхьа а вогӀуш, Дала кхетийта ирс, беркат, иман долуш дахар лойла вай. Уггар коьртачул коьртаниг хӀун ду хьуна аьлча, таханлерчу дийнахь суна шуна массарна а баркалла ала лаьа, Дела реза хуьлда шуна массарна а, бусалба вежаршна а, йижаршна а. ХӀокху гӀуллакх дакъа а лаьцна, хӀокхунна бала а болуш, шу даьхкина, шу хӀокху метте лаьтташ, тахана сайн дуьхьа шу лаьтташ санна къе Делан гӀурахь хаза ма хета суна. ХӀокху махкана, хӀокху вай кхетийта тӀебеанчу балийна, тӀаккха вайн бусалба динна, динан байракх къайина, Дала мукъалахь кхин кхунна ара а девлла вай цӀеначу гӀазотана, гӀазот. Таханлерчу дийнахь вайна хӀара кӀордо мегар дац, хӀунда мегар дац хӀара кӀордо? ХӀунда аьлча тахана вай кӀентий бу уьш, вай доьзалш бу уьш, оцу вайн доьзална кхетийта вай сий ца дича кхетийта, кхечара дийр дац сий. Цхьаъ, шозлагӀа хӀун ду хьуна аьлча, хьовсал, тахана хӀокху Россехь кхетийта массо а меттехь, оцу гӀазкхаша олу Крым и Рим медные трубы олий. Цунна а дайна Россехь со кхачаза меттиг яц, Россия, Казахстанехь. Цхьаллиг цхьана де церан кхин оьрлан кочахь жаьхьар гина вац. ХӀунда аьлча цхьа а дин доцуш хӀуманаш ма ю уьш. А тахана вай хӀокху чу кхетийта бохучу хенахь, хӀокхунах хӀун олу хьуна аьлча, крестовый поход олу. Крестовый поход бохург хӀун ду? Тахана вайн бусалба дин кхин кога хьажа а хьажа дӀа а даьккхина. Оцул дела, вай кхин хӀаллакдина, вай къам дац царна дезарг, вай мохк бу царна безарг. Цул дела, таханлерчу дийнахь хьажал, ас тамаш тӀехь а боху хьуна аьлча, ша нохчийн нанас ваъ вина, нохчийн дена а вина. Деллахь, кӀант вина-кх суна бохуш, кхетийта декъе доккха хӀума хеташ, кхаъ баккха ваханчу, тахана и керста чу а валийна вайна, вай кхетий Ӏалайн цӀий, бӀезарш, бӀезарш шераш даларх, вайна и дицлур ду аьлча бакъ дац, я вай дицдийр ду аьлча бакъ дац. Делахь, кхин цхьа хӀума ду, таханлерчу дийнахь хӀума ду хьуна аьлча, тхо тхаьш Аргунера ду. Дала мукъалахь тхан Аргунехь Ӏаламат чӀогӀа дика барт хилла. Халкъана кхетий, халкъаца кхетий, дукха чӀогӀа халкъ кхета а кхетта. Оцу халкъо кхетий, гӀаттаделла, халкъ къайделла. Хьан селхана дарий, томар дарий иза? Тхо хьан томар. Тхо хьадогӀучу хенахь, дӀакхоьссина 12 эзар, ах эзар вовшахкхийтира тхо. Юха тӀаккха тхо декъала тӀехдевллачул тӀаьхьа, ас кхин плёнка а яккхийтира цуьнан, юха тхо тӀехдевллачул юха уьдуш тхуна тӀаьхьа а ихира. Селхана кхин юха кхин тӀе а баьхкина. Ас хӀунда боху хьуна аьлча, тахана ца кхетарх кхана кхета верг хир ву. Тахана и стаг галваьлча, вай вахана галваьлча, дӀатеттича хир ю, и баккъал верг. Галваьлларг вай цхьа жимма а хир ю, кацвал хьалаьцча, и нисвай дӀа. Ну, ирс ца луш верг вуй, иза азаллехь вайн синош кхуллучу дийнахь Дала оцу стаг тӀе мухӀар тоьхнарг вуй, и цкъа а нислур вац. Вайга и нислур вац. Вац, бакъ ду. Ва, Делла, хастам хиларе, вочу дийнахь дика де далур дарий вайга аьлла, бах, далур дара шега аьлла. Дикачу дийнахь вониг далур дарий, далур дара. Ца далун дерг хӀун ду? Вочу стагах диканиг а, дикачех вониг а валур вац шега. ХӀунда? Иза юха ненан ден букъах, ненан кийрах волла веза. ХӀунда? Онда хӀума ду-кх иза кхетий. Цул дела, и тайпанаш вайга бехк бахкалур бац, Дала балор бу уьш, Дала мукъалахь. Таханлерчу дийнахь вай царна цхьанна а ала хӀума дац, хӀума дац бохург хӀун ду, хӀуманаш дуккха а ду. Делахь а тахана дуьйцур дац вай уьш. Цуьнан шен де ду. Массо а хӀуманна шен де ду. Тахана хӀара мархийн бутт бу, еза хан ю. Делахь со дохко ваьлла-кх. Везан Дела, суна гечдехьа, бохуш волчунна Дала а ма аьлла. Вай кийрахь дерш бусурба дегнаш ма ду. Вай бусурба дог кӀеда ма хуьлу. И кӀеда ца хиллехьара, оцу жовхӀара хӀокху тӀе долуьйтур дацара шуна. ХӀунда уьш хьалаайбеллачу заман чохь эццигахь вац. кхетий хьо нохчийн кӀант хиларна, цо кхетий хьо, деллахь, тахана нислур вацара те, кхана нислур вацара те бохуш, оцу кепара кхетий хьо, хьавеана иза, шен дикаллица, шен оьздангаллица. Дала гой хьуна, Дала а ма аьлла собар де аьлла. ХӀокху баккхийчарна хуур ду суна чӀогӀа дика. ТӀаккха гой шуна вай Дала мукъалахь. Собар дийр ду, са а тухур, сатоьхначуьнгахь ву аьлла Дала. Тахана хӀара хӀума хӀун ду хьуна аьлча, хӀинца вайна тӀе хӀоьттинарг. Ас сайн хьесапца, сайн хьекъалца боху. ХӀунда ду хӀара? Тахана Далла вай дезаш хилар бахьана ду шуна хӀара. ХӀунда вай тахана цецахь санна луьйш ду. Жир муха къастайо, дӀа дам хьан къастадой? И санна кхин вай къестош вуй хастам хиларг. Алхьамдулиллахь, ша везна, шена везна, шен лай, цхьа мискъазтал, мех боьлху Ӏоттал, тӀаьхьа кхерий къинах хӀума йолуш шена дуьхьал валор ма вац аьлла, Делан дош ду боху. Оцу дешчара дуьйцуш ду-кх иза. Цул дела, тахана Дала вай кхетий хьо, бусурба дегнаш дерш, вай кхин цӀандан къинош вайна тӀе дӀадаха. Верг мила ву, воцург мила ву, къаста а ван, вайна юккъахь къастам хилийта Дала вайна тӀетесна бала бу хӀара. Алхьамдулиллахь бохуш хила веза массо а хӀуманна а. Бакъду, таханлерчу дийнахь хаьа суна, шуна массарна а хала а ду. Дуй хаьа суна, дан. Буйса а хала ю, хӀара Ӏа ма ду хӀара, чилла ма ю хӀара. Марханаш ду массаре багахь. Бакъду-кх иза. ТӀаккха гой хьуна таханлерчу дийнахь, суна хӀун хета хьуна, массо а хӀуманна а суна доккха хӀума хеташ дерг хӀун ду хьуна аьлча, хӀокху вай махкан, халкъан тӀебеанчу балийна цӀена кхеле гӀазот а дихкина тахана, хало ловш, атто ловш, хӀокху хила шаллахь, мацлахь, хӀокху хила лахь, висахь, хӀорчӀа шу дӀахӀиттинча, шуна массарна а баркалла алар лаьцна, шуна Дела реза хуьлда шуна массарна а.